Агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ агәаҭарақәа хациркит Аҟәатәи ақалақьтә поликлиникала. Араҟа аҳақьым хада Лиана Амԥарԥҳа дазааҭгылеит аполиклиникаҿы алаҵаҟаҵаразы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Убри аан инаҵшьны иазгәалҭеит иахьазы Спутник Лайт ҟарҵарц азы мышкы иалагӡаны ирыдҵаало шырацәаҩым. Убас нанҳәа 10 инаркны Спутник Лайт рзыҟарҵахьеит 588-ҩык, Спутник V акәзар, 1389-ҩык. Агәаҭарақәа ирыцҵо анаҩс Вахтанг Аҩардан ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааит. Араҟа алаҵаҟаҵаразы ауада азалхуп. Ҳара ҳахәышәтәырҭаҿы алаҵа ҟазҵақәаз 335-ҩык роуп. Дара рҟынтә 74-ҩык аҳақьымцәа. Аԥхьатәи алаҵа аныҟарҵоз иаҳа ауаа ирацәаны иаауан, иаҳа иазҿлымҳан. Уажәы иаҳа имаҷуп. Ҳара зегь имаҷны иаауеит, ауаа ҳхәышәтәырҭаҿы ирацәаны акоронавирус зхызгаз ауаа рацәоуп, макьана антитела ҳәа зыршьҭоу ирацәаны ирымоуп, иҳаракуп азыҳәан хәыҷык аамҭа ганы, иазхәыцны, нас иаауазар акәхап, макьана хәыҷы-хәыҷла еизганы ирзыҟаҳҵон. Ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы акәзар, иааизакны алаҵа ҟазҵахьоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 1200-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рахьынтә 364-ҩык Спутник Лайт рзыҟаҵан. Синоп иҟоу Аҟәатәи ахԥатәи ақалақьтә поликлиника аҟынгьы аҿкы уацәызыхьчо алаҵа ҟарҵоит. Аха араҟагьы аус зуа амедусзуҩцәа иазгәарҭеит алаҵаҟаҵаразы аҭагылазаашьа аҽшаԥсахыз. Спутник V анаҟаҳҵоз, уи актәи акомпонент ҳәа иаҟан, нас аҩбатәи акомпонент ҟаҳҵо ҳалагеит. Убысҟан мышкы иалагӡаны 60, 70-ҩык рҟынӡа ҳадаҳкылон, актәигьы аҩбатәигьы еилаҵаны. Уажәы еиҳагьы имариоуп, лаҵак ак ҟарҵеит, убри ала иалгоит, аха зегь акоуп, уажәы иҟалоит убри аҩыза аамҭа аҽнышьшьырҭа аӡәгьы дананаҳамҵогьы ауп. Иахьала хҩык заҵәык ҳаман. 8 инаркны хҩык заҵәык ҳаман, ашьжьымҭан иаазгеит, авакцина ирзыҟаҳҵеит, уаҳа аӡәгьы дҳамаӡам. Уаҵәгьы убысоуп, макьана азыҳәаны хҩык анысҵахьеит. Нас иҟало сыздырам, иаҳбап. Вахтанг Аҩардан иахьатәи агәаҭарақәа реихшьаала ҟаиҵеит, иагьазгәеиҭеит алаҵа ҟазҵахьоу ауаа рхыԥхьаӡарахь дшаҵанакуа. Даара имаҷуп иҟазҵахьоу амедицинатә усзуҩцәа, аҳақьымцәа, амедеиҳәшьцәа. Иаҳҳәап, республикатә хәышәтәырҭаҿы 10%-к роуп аус зуа авакцина ҟазҵаз. Ари иаанаго даара ирацәоуп, даара ирацәоуп. Избан акәзар, иаҳҳәап, прививка ҟазҵаз 100-ҩык рҟынтәи 10-ҩык роуп ичмазаҩхо, ус иаҳәоит астатистика, анаукақәа зегь реиҳа ииашоу анаука. 10-ҩык чмазаҩхоит, аха урҭ ичмазаҩхазгьы мариала ирхаргоит. 91-ҩык зынӡак ирыхьӡом. Убарҭқәа дырны апрививка ҟазымҵо исзеилкаауам сара. Ишиашам уи акы. Егьыс ҳақьымҵасгьы иара уаҩык иеиԥшгьы уазымхәыцыр ауӡом. Сазхәыцуеит, аха исзеилкаауам изыҟалаз ус. Сара сҳақьымуп, акыргьы ҵуеит ҳақьымс сыҟоуижьҭеи. Сара иҟасҵеит схазы. Сара ирзыҟасҵеит сҭаҳцәа зегьы. Ари хәарҭамзар иҟасҵозма сара? Мамзар ауадаҩра иазцәырҵран иҟоуп ҳәа ззырҳәуа маҷымкәа иҟазар иҟасҵозма сара? Мап. Схы сҭахуп, сҭаҳцәа сҭахуп азоуп изыҟасҵа. Абри зегьы рзы исҳәоит, иҳақьыму, иҳақьымым, ажәлар рышҟа схы нарханы исҳәоит, ари зегьы ирзеиӷьуп. Ҳтәылаҿы аҵаратә процесс ахацыркраан иазгәаҭан абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа коронавирус азы алаҵа ҟарҵар шакәу, аха иахьазы иҟазҵахьоу 385-ҩык роуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аиҳабыратә абиԥара реиԥш аҿарацәагьы. Иахьазы 385-ҩык ҳамоуп арҵаҩцәа алаҵа ҟазҵахьоу, хәыҷ-хәыҷыла иацлоит, аха иҵегьы ҳҭахуп, избанзар рхаҭа алаҵа ҳамоуп. Алшара ҳарҭеит ақалақь аҩныҵҟа Синоп иҟоу ахәышәтәырҭаҿы уа инеиртә еиԥш, мамзаргьы араионқәа рҿы иҟоу ацентр ма ахәышәтәырҭаҿы шәнеиртә еиԥш алшара рымоуп. Арҵаҩцәа зегьы-зегьы уаҩ изы ҽазныкгьы аҳәара ҟаҳҵоит, ԥырхага змам, ачымазарақәа змам, ихаҭа аҳақьым азин шәиҭозар, шәнеины иҟашәҵа шәгәабзиара ахьчаразы. Уи азы ҳаԥшуп, иара есыҽны ҳацлаԥшуеит ахыԥхьаӡара ишацло, иара ахаҭагьы ачымазара аанкыларазы ҳаҿуп аусмҩаԥгатәқәа, адезинфекциа ҳасабала, насгьы ҳауаҩнаа ашоура-ашәара, уи зегьы аҿуп арҵаҩцәеи ашкол анапхгареи. Уи азы даараӡа алышәа арԥштәуп. Алаҵа иаанагаӡом аковид зынӡа иухьӡом ҳәа, аха иухьыргьы имарианы иухугоит ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Убри аан иҳәатәуп, аколлективтә иммунитет ҟамлакәа аковид шхьамҵуа, аха уи ҟаларц азы ауааԥсыра алаҵа ҟарҵахьазар ауп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.